Nyob zoo sawv ntxov peb ib tsoom kwv tij neej tsa nkauj muam Hmoob sawv daws nyob thoob plaws hauv qab ntuj khwb no. Kuv yog Thoj Mim Xyooj ntawm Hmoob Ntuj Khwb Channel. Hnub no hnub tim 12 lub 2 hlis ntuj xyoo 2025. Nag hmo kuv tau hais rau nej sawv daws hais tias kuv xav los mus tso ib qho clip me me txog ntawm peb cov kwv tij neej tsa cov coj noj coj ua nyob sab teb chaws Thaib los mus ib qho koob tsheej ntawm lub tsiab peb caug thiab ho txais tos Senator Foom Hawj nyob rau teb chaws Amelikas mus qhib lub paj tsiab peb caug, es lawv ho txais tos Senator Foom Hawj zoo li cas, ces kuv ho tsis khoom ces hnub no na kuv mam tso me me rau peb saib na. Peb mus koom me me qhov no na. Tsav Txiaj xeem Xyooj thiab kuv uas yog Tsoom Tub xeem Vaj wb tau caw Senator Foom Hawj nws los rau teb chaws Thaib es los koom peb lub tsiab peb caug rau teb chaws Khej Mi. Lub hom phiaj loj tshaj plaws, peb muaj ib tug nom nyob rau teb chaws av loj nyob rau teb chaws Amelikas, xav caw nws los ua ib qho khoom plig rau peb Hmoob Thaib thiab ua ib qho khoom plig rau lub teb chaws Thaib rau peb lub zos Khej Mi, es qhia rau kom tej nom tej tswv, tej ua nom Thaib kom lawv saib hlob thiab lawv ho hlub peb cov Hmoob thiab. Tsis tas li ntawd qhia rau peb cov Hmoob uas nyob rau hauv teb chaws Thaib kom muaj txoj kev sib hlub thiab muaj txoj kev sib koom tes, tsis paub li ntawm cov coj tsis hais cov kev txwj laus neeg, cov los ua nas yog, cov los tuav tes dej tes num es tsim kho lub teb lub chaw, lub zej lub zos los tib yam nkaus kom sawv daws muaj txoj kev thooj seeb hum ntswv thiab muaj txoj kev sib hlub sib pab cuam txog tes dej tes num ib yam li Senator rau nws pab nws pawg thiab nws cov uas pab nws li tes dej num nrog rau cov kwv tij nyob rau tim Amelikas nej muaj txoj kev sib hlub, muaj txoj kev thaj yeeb vam meej lawm, ntawm txoj kev txoj cai kuj zoo lossis rau lub teb chaws muaj qhov kev vam meej lawm es pom tau tias lub teb chaws ntawd yog ib lub teb chaws zoo nyob. Thaum muaj teb chaws zoo nyob lawm peb pom tau tias muaj cov neeg uas nws muaj txoj kev kawm txawj ntse nyob rau teb chaws av loj uas nyob rau teb chaws Amelikas. Es peb thiaj xav tias yog li ntawd lub hom phiaj loj loj xav caw nws los ua ib qho khoom plig rau lub tsiab peb caug, xav caw nws los koom rau peb yog ib qho khoom plig uas nws zoo tshaj plaws nyob rau Thaib teb, nyob rau teb chaws Khej Mi, nyob rau peb cov Hmoob tag nrho tib si. Hnub no peb tuaj rau ntawm no yog peb tuaj saib xyuas lub zos Thab Npawm, yog lub zos Thab Npawm uas yog ib lub zej zog uas nrov tshaj plaws nyob rau Thaib teb tam sim no. Teb chaws Thaib es yog Hmoob Lis Teej Tug, Hmoob Lis lub zos ntawm no yog ib lub zos zoo nkauj heev. Cia li xav thov caw nej yog tias muaj txoj hmoo, muaj ua kam zoo lub no ces xav thov caw cov phooj ywg cov kwv cov tij sawv daws tuaj xyuas, tuaj mas yuav tsum tuaj kom txog lub zos Thab Npawm no ne, thiab tuaj kom txog zos Khej Mi, nej thiaj li thiaj twv tau tias nej tuaj txog rau cov zos Hmoob uas nyob rau Thaib teb. Peb tsim no ces peb yuav tsum tuaj, ces qhov uas txhua yam txhua tsav koj txhawj, koj tsim tau lub no ces peb yuav tuaj hab kom muaj kev tag paj txi txiv mus rau yav tom ntej. Kuv tuaj kam kuv dhau lawm na, nws hais ib qho rau kuv tas kuv muaj ib txwj moo es yog kuv nkag rau lub nrab no ib chim twb ne tuaj coob tuaj coob tuaj. Nws yog ib tug ntxhais Suav hab tab sis mas nws hais tas kuv tau caiv hab kuv mus txhawb Hmoob xwb no. Koom koj lub rooj qheb no thov txwj moo rau koj, kom koj paj txi txiv rau tom ntej, kwv txawj tus tau ntau na. Ok, kev vam meej nyob lug lawm. Yog muab saib 2025 twb yog 50 xyoo ntawm peb haiv neeg tsiv tej tseem chaw tawm los rau teb, luag nyob rau Thaib teb mas dhau qhov no mus rau sab ntuj tim ub. Peb tau muab lub caij cog ib tsob ntoo los cog ntau tsob ntoo. Es kuv tseem tsa sab tas 50 xyoo tom ntej no, kuv cov me nyuam los kuv cov xeeb ntxwv tseem yuav ntsib peb cov me tub me nyuam nyob rau Khej Me tuav tes ua ke, puab tseem yuav ua tej yam tseem ceeb tshaaj, hab qhov kws tseem ceeb tshaaj lub sij hawm ntawd puab tseem has tau hom kws kuv has los me tau tau ua tsaug ntau. Hello kwv tij neej tsa Hmoob, no yog Senator Foom Hawj raug caw ntawm tsev kwv tij Hmoob Thaib nyob Khej Me mus qhib lub paj tsiab peb caug nyob sab teb chaws Thaib. Peb twb pom Xeej Foom Hawj mus zaum no tsis yog nws lam mus ua si, tab sis raug caw los ntawm peb cov coj neeg coj uas nyob rau teb chaws Thaib hauv Khej Me. Cas mas na, kuv saib hauv mas peb cov kwv tij neej tsa Hmoob cov coj neeg coj uas yeej txais tos Senator Foom Hawj yam zoo kawg nkaus, thiab yam Senator Foom Hawj mus hais nyob rau hauv ob peb los no hauv yeej raws nraim li kuv sob lus uas kuv tau tham zaum tag no. Nws yog tus keynote guest speaker, nws yog tus main event, zoo ib yam li ob tug knock boxing na, es muaj ntau ntau khub sib ntaus, tab sis tus main event kiag ces ob khub tseem tseem ceeb es sib ntaus es kom luag draw tus luag qhov attention tuaj mus saib na, zoo Manny Pacquiao thiab Mayweather nkawd na. Nej cov saib boxing nej yeej paub na, muaj ntau ntau khub, tsis ob khub ntawm ob khub tseem ceeb. Ces zoo li lub peb caug ntawm peb cov kwv tij neej tsa Hmoob Thaib no no ces yeej muaj ntau ntau tus guest speaker los mas cov ntawd mas lawv caw tus remarks, tab sis tus main speaker tuaj mus hais cov lus tseem ceeb laj vaj ntawm teb chaws Amelikas rau teb chaws Thaib thiab ntawm txoj kev peb yog ib tug Hmoob es tau los sib tw ua nom ua tswv nyob Amelikas es ho mus xyuas ua teb chaws Thaib na, ua kom nom tswv Thaib pom hais tias Hmoob tsis ruam lawm, Hmoob xyaum sib tw txoj kev ua nom ua tswv nyob ib yam li mab suav lawm. Txog Thaib teb los yeej muaj cov nom cov tswv li Xaus Keeb Yaj lawv cov no mus rau ntau ntau tus los nrog luag tsoom fwv Thaib ua nom ua tswv. Hmoob khiav mus txog Amelikas los yeej muaj cov nom cov tswv zoo Senator Foom Hawj thiab ntau ntau tus. Hmoob txawm nyob Nplog teb los yeej muaj cov nom cov tswv, Paj Nis Thoj Tub li cov no ntau ntau tus. Hmoob tsis yog neeg ruam, Hmoob yeej ntse kawg. Qhov no ua rau nom tswv Thaib fwm thiab nab thwm peb cov kwv tij neej tsa Hmoob tseem nyob rau lub teb chaws Thaib. Ces yeej raws nraim li qhov kuv tau tham na, es no yog kev coj no coj ua. Ces peb cov Hmoob kuj tsis tau to taub vim lawv tsis tau nkag siab rau sab kev coj no coj ua lossis leadership. Nej twb pom Senator Foom Hawj mus tham, nws tham li cas, tham tau tseem, kuv mloog ob peb lo lus ntawd thiaj tseem ceeb kawg li. Peb yog ib co kwv tij neej tsa Hmoob uas tau khiav tsov khiav rog hauv teb chaws Los Tsuas tuaj mus ua phaj yuab nyob rau teb chaws Thaib, vim peb tau pab Amelikas ua tsov rog lawm yom. Dhau li ntawd lawm peb ho yog cov tuaj rau Amelikas. Ces yog li no lawm peb ho rov qab mus txog teb chaws Thaib li Senator Foom Hawj tuaj Amelikas tuaj kawm ntaub kawm ntawv, tuaj nrog luag ua nom ua tswv, mus rov qab mus txog teb chaws Thaib mus cog phooj cog ywg laj vaj ntawm Thaib, Hmoob Thaib thiab Hmoob Amelikas. Senator Foom Hawj thiab Hmoob Thaib mus cog tsob ntoo na, cog tsob ntoo ntawd ua ib qho kev phooj ywg kom peb txoj kev phooj kev ywg, kev neej kev tsav ntawm peb Hmoob nyob teb chaws twg puas chawj, tshwj xeeb yog nyob rau lub zos Khej Me thiab Hmoob Amelikas kom zoo li tsob ntoo tsuas loj hlob kom tsis paub tag tsis paub kawg. No yog qhov friendship. Nej twb pom tej yam li no, kuv ntseeg hais tias tsob ntoo ntawd yog ib tsob nws tseem ceeb kawg nkaus laj vaj ntawm kev phooj ywg laj vaj Hmoob Amelikas thiab Hmoob Thaib. Txawm yog cog tsob ntoo nyob hauv lub zos Khej Me xwb, yeej represent tsev Hmoob Thaib. Mas kwv tij neej tsa, kev coj no coj ua nws tsis yooj yim li peb xav. Es txawm leej twg yuav hais tau li cas los kuv tsis xav li cas, vim peb nyob Amelikas teb chaws, peb nyob rau teb chaws ywj pheej freedom of speech, tab sis kom peb yuav tau ceev faj yam peb hais thiab. Nws kuj tsis yooj yim li peb hais thiab os na. Ces peb mus koom qhov Senator Foom Hawj mus saib lawv lawm mas lawv kuj txais tos zoo kawg. Tej lus paj lus cua ntawm hlob txiv hlob Lis Txais tau tuaj muaj tham me ntsis hais tias muaj ib tug phooj ywg npav hais rau yawg hais tias tom qab thaum lub 30 ntawm tas na, ces yog li no lawm cov nai caa vam no ces nej cov Hmoob Amelikas ib co uas nej tsis to taub na, nai caa vam no ces yog phab vaj no ces yog tus governor na, tus governor na. Vim kuv nyob thaum ub kuv kawm ntawv me me tej yam Thaib thiab. Ces yog li no lawm no mas tus nai caa vam no ces tus governor tau caw cov laus neeg, cov phub nyas npab, cov tswv zej tswv zos no mas mus, tus nai caa vam los sis tus governor muab lawv kua nceb lawv haus tej yam li no, hlob lawv txais tau hais li ntawd. Tab sis kuj tsis paub tias puas muaj tseeb tiag. Vim li cas? Vim peb twb pom thaum Senator Foom Hawj mus qhib lub 30 ntawd, tus kwv tij Hmoob Thaib hais lus ntawd yog ib tug coj no cov uas nws yeej hais rawv nram li hnub ib kuv hais clip ntawd yog nej cov mloog na, laj vaj ntawm kev phooj ywg Thaib, Hmoob Thaib thiab Hmoob Amelikas. Yog li no lawm, lawv tseem txais tos coj Senator mus tua hneev, tua ncuav. Tej qhov no represent qhia hais tias no txawm peb tseem nyob teb chaws Thaib es nej mus txog Amelikas los peb yog neeg Thaib, pej xeem Thaib, tab sis peb tseem yog Hmoob, peb tseem khaws peb rab hneev, peb tseem tuav ncuav li no na. No qhia tias Hmoob. Yog li no lawm, yam Lis Ceeb thaum, Lis Ceeb thiab Maiv Xis zaj dab neeg Thaib os, Lis Ceeb mus kawm ntawv nram nroog los Lis Ceeb yeej hnav khaub ncaws zoo zoo li Thaib lawm, tab sis tseem coj lub xauv, lub xauv tias no qhia tias yog Hmoob no. Yam Xaus Xaus Keeb Yaj ne, nws mus sib tw yeej, nws mus thaum nws campaign ua nom ua tswv lawm yom, nws yog neeg Thaib, xam xaj Thaib, yug teb chaws Thaib, tab sis nws nco qab ntsoov tias nws yog Hmoob, nws tseem hnav cev khaub ncaws Hmoob hais tias nws yog Hmoob, txawm lwm tus yuav thuam nws npaum ub npaum no los nws txaus siab tias nws yog Hmoob. I am proud to be Hmong. Qhov no coob leej ntau tus tseem thuam tias Xaus Xaus Keeb Yaj mas hnav khaub ncaws tsis thwj lab npias, tab sis vim nws represent nws haiv neeg na, es kuv qhuas tej yam li no na kwv tij neej tsa. Yog li no lawm, Senator Foom Hawj mus zaum no, kuv ntseeg hais tias yeej yog ib qho zoo kawg nkaus laj vaj peb Hmoob Thaib thiab Hmoob Amelikas, es tsob ntoo ntawd cog kev phooj ywg. Yog li no lawm, txawm sob lus hlob li txais tuaj mus tham li ntawd no ces kuj tsis paub, tab sis mas peb twb pom cov coj no cov uas Hmoob Thaib, cov tswv zej tswv zos tau coj Senator Foom Hawj ib lub zos dhau ib lub zos mus saib Hmoob tej zej zog, hais tias Hmoob nyob li cas noj li cas, txom nyem li cas, ho tau zoo li cas. Tej yam li no yog hais tias Hmoob tsis txaus siab es tom qab lub 30 tas, Hmoob cov xeev laus lossis cov uas phooj ywg mob ntawd tsis nyiam mas lawv lam yuav coj Senator Foom Hawj mus saib lawv cov zej cov zos ib qho chaw ib qho chaw na. Tej yam li no mas cov lus hlob li txais hais, hais tias ib tug xeev laus hais rau hlob li txais mas nws make nonsense na. Ces kuv thiaj hais tias ua li puas muaj tseeb no na. Mas txawm li cas los puas chawj, yam li teeb meem lossis tej nyuag zoo khob ntej na twb hliv rau hauv av ces nws dhau lawm, tab sis ntawd kuj yog ib qho teeb meem me me thiab xwb tsis loj na. Peb ua neej nyob yeej tsis muaj ib tug hais tias perfect na. Txawm yog tus President Trump kiag los nws tseem yuam kev nws thiaj raug plaub ntug no ntau tag 30 tawm rooj plaub ntug no los nws tseem los mus yeej teem qeem ua tus nom Amelikas zaum thib ob thiab. Mas ua neej nyob mas qhov zoo yog qhov zoo na. Mas txawm li cas los puas chawj, hais txog ntawm hlob li txais cov sob lus es tuaj mus tham txog ntawm Senator Foom Hawj thiab hais tias tus xeev laus lossis tus phab yam mob tuaj mus hais rau Senator, tuaj mus hais rau hlob li txais kom tham cov lus ntawd no ces tam sim no hlob li txais, los txiv hlob li txais muab tshem tawm tag lawm na. Ces nyob no clip nag hmo thiab hnub hmo ces kuv muab ob peb qho clip ntawd coj los hais tias yog nej xav paub kom meej tshaj qhov no nej mus saib rau sob lus hlob Li Txais tau mus tham nyob rau hnub vas thib 10 lub 2 hlis ntuj es lub ntsiab lus nyob hauv mas hais tias keeb tab no, ces sob lus ntawd tsis muaj lawm na. Hlob Li Txais muab tshem tawm lawm. Cov lus hlob Li Txais los mus hais txog ntawm Xeeb Foom Hawj uas yog tus Hmoob Thaib hais rau hlob Li Txais ntawd ces hlob Li Txais muab tshem tawm tag lawm. Mas coob leej ntau tus tias yog vim li cas hlob Li Txais ho tshem tawm? Tej zaum yog nws ua nws thiaj tshem. Kuv tus kheej kuv tsis tau hais li ntawd na, vim tsis muaj pov thawj na. Tab sis tej zaum ib, ces hlob Li Txais kuj xav tias nws kuj tsis xav tias nws muab tham ntshe yuav yog ib qho teeb meem rau Hmoob los ua ntawm Hmoob Thaib thiab Hmoob Amelikas thiab mus paug rau tej nom tej tswv Thaib xws li Nais Cas Vam lawm. Ces nws thiaj lam tham li peb sawv daws tham thiab huab cua tham tag ces tas li ntawd xwb kom Hmoob paub. Tab sis thaum tham txog tej nom tej tswv qhab siab lawm ces thaum ntawd muaj teeb meem tuaj. Ces yawg kuj xav tias ntshe yuav ua kev lawm tiag ces yawg kuj vim yawg tsis muaj pov thawj, ces nws thiaj muab tshem lawm los kuj tsis paub na. Qhov thib ob tej zaum yuav yog li ntawm cov phub yam npav lossis cov coj noj coj ua los mus cav lub nkas 30 nyob Khej Me ntawd, lawv yuav kom hlob Li Txais muab tshem tawm lawm. Vim hais tias yog tsis tshem ces thaum paub neeg paub tsawg ces zoo tshaj li neeg paub coob coob li ces thaum ntawd haj yam muaj teeb meem. Ces tej zaum cov phub yam npav ntawd demand lossis kom hlob Li Txais yuav tsum tau muab tshooj ntawd tshem tawm, cov video hlob Li Txais hais txog ntawm Xeeb Foom Hawj tshem tawm kom tag, tej zaum qhov no kuj pes pais tau. Lossis tej zaum ua li tus YouTuber Vam Neej Vam Vaj nyob hauv Hmoob lub neej niam no hais rau nag hmo tshwm sim hais tias Thai official is investigation now na, es txhais hais tias tam sim no tsoom fwv Thaib tab tom tshawb txog qhov teeb meem no seb puas muaj tseeb. Yog muaj tseeb ne, leej twg, tus twg yog tus hais, vim Thaib tsis tau hais cov lus no. Yog li no lawm ces tej zaum hlob Li Txais kuj mag Thaib tuag lawm los kuj tsis paub, tej yam no peb tsis tau paub li na. Peb tham raws li txoj kev xav, tham raws li txoj kev pom xwb, tab sis ib qho ntawm peb qho kuv tham no mas yeej yuav tsum muaj nyob hauv lawm, guarantee li na. Ib qho ntawm peb nqe lus kuv tham no mas yeej yuav tsum nyob hauv lawm, hlob Li Txais thiaj muab tshem tas lawm. Tab sis kuv tsis xav li nej coob leej, qee leej qee tus xav. Kuv xav hais tias tej laus hais tias qhov loj muaj kom me, qhov me muaj kom tag. Yes, kuv support qhov ntawd na. Vim tej yam teeb meem li no ces yog yuam kev ces tshem xwb, tshem ces zoo dua xwb. Ces kawg tias yus pom hais tias yus yuam kev lawm no ces yuav mus apology los mus thov txim zam txim rau xwb ces tas lawm. Zoo hlob Li Txais nws ib tug neeg paub tab na, kuv tus kheej kuv fwm na, yeej yog ib tug yeej ua tau qee yam zoo rau peb tsoom Hmoob lawm na, kuv yeej tsis thuam, kuv yeej fwm os. Mas yog zoo li hlob Li Txais cov hais tej ob peb qhov clip ntawd xwb no ces tej zaum nws tsuas hais rau cov phub yam npab hais tias nws ua yuam kev, qhov no nws tsis xav no mas ua nws ho muab tham yuam kev lawm kom cov phub yam npab ntawd zam txim ces lawv kuj ok tas xwb. Hais lawv phub vaj lossis Nais Cas Vam hais tias qhov no xyov leej twg hais rau nws, nws thiaj muab hais tawm lawm xwb los tsis ua cas, tab sis mas yeej yog ua rau cov nom tswv Hmoob thiab nom tswv Thaib lawv yeej tsis tau hais tej yam li no thiab lawv yeej thov qhuas thiab txais tom ib tug nom tswv Amelikas los mus hais lus no ces qhov yog tej neeg tsis paub tab lam hais rau hlob Li Txais xwb nws twb muab tham tawm lawm no. Tej nom tej tswv Thaib pom los yog nom tswv Hmoob pom los yog Xeeb Foom Hawj pom, lawv yeej tsis xav li cas na, lawv tias tsis ua li cas, tej no pab has me me xwb na, peb yog pej xeem xwb na, tsis muaj teeb meem, nom tswv siab loj loj siab dav dav no na. Mas tej yam no ces hlob Li Txais tsuas nws admit nws tias nws yuam kev me ntsis xwb ces nom tswv Thaib cov governor Nais Cas Vam los lawv yeej tsis ua li cas. Cov phub yam npab los cav lub nkas ntawd lawv yeej tsis ua li cas. Ib mus tau Xeeb Foom Hawj los hlob Li Txais tsuas hu ib tsab xov tooj los tuaj hais tias thov txim, ib tug neeg hais li ntawd ces nws thiaj muab tham lawm xwb los Xeeb Foom Hawj yog ib tug neeg nom tswv na, yeej tsis thwm pab has na. Los sis yog cov Hmoob Thaib cov phooj ywg npab ntawd ho hais ib sob lus tuaj rau Xeeb Foom Hawj tias tej tus tsis paub tab ho muab hais tawm los koj ua hlob txhob tu siab. Peb cov Hmoob Thaib peb yog cas cas peb zoo siab tshaj plaws uas koj los saib los xyuas peb. Kev phooj ywg laj mog ntawm Hmoob Amelikas Hmoob Thaib yeej loj hlob kawg nkaus li lawm. Tseem pab cuam txoj kev sib hlub sib pab rau yav tom ntej no. Luag cov nom cov tswv loj loj li Xeeb Foom Hawj cov luag to taub tshaj plaws, luag tsis zoo peb cov me nyuam yaus li kuv li koj peb na. Ho yog hais tias tus neeg es nws ua txhaum nws tsis nyoo, nws ua txhaum los nws tsij qub qees li ntag, es nws tsis nyoo nws qhov txhaum mas qhov ntawd nws yuav mus pw nws lub txim tiag tiag os. Zoo yam peb mus tom peb raug txim thib kem tsav lub fais ceev peb mus tom xam na, es yus twb ua txhaum luag hais kom yus tsav 70 yus tsav 80 na, es yus tseem mus hais tias yus tsis txhaum qees li thiab no ces thaum ntawd ces lawv khob rau ces koj them nyiaj ntau koj tsis them ces cab koj mus kaw xwb. Tab sis yus tias yus txhaum lawm yus tsav yeej ceev lawm tiag, tab sis vim yus muaj hauj lwm qhov no qhov no pom xav mus hoob nab mob plab pom li no dab tsi pom choj ces yog ces txhaum lawm. Ib yam peb mus tom xam na, lawv tias koj puas guilty ces koj tias guilty with explanation ces luag tso koj hais lawm os. Ho yog hais tias ces koj hais tias kuv txhaum tab sis vim li no li no ces luag tso koj hais lus thiab luag muab lub txim qhov nyiaj ntawd tso 100 dollar muab tso 60 70 kuj muaj qees na. Tab sis koj tias koj tsis guilty, non guilty ces koj txhob hais lus mus nrhiav lawyer na xwb no. Tej yam li no mas nom tswv txoj cai luag yeej ua zoo kawg. Es kuv tus kheej na, kuv yeej qhuas tej yam hais tias hlob Liaj Txais kuj yog ib tug, nws kuj xav tias tej qhov no nws muab tshem tawm ces xyov yog li cas thiab sis mas kuv tsis thwm npa has li na, tej no thiaj tsis thwm npa has li, tej no npa has me me xwb, peb cov me nyuam yaus mas peb thiaj xav tias loj loj, qhab nom tswv lawm thiab ces luag saib me me xwb. Tsuav yog hais tias yus paub yus qhov kev txhaum xwb na. Es kuv hais tej sob lus no txawm yog siab ib leej ib tug twg los I'm sorry, tab sis nco qab ntsoov kuv yeej tsis tau thuam ib leej ib tug twg li na. Kuv hais mas hais get to the point xwb. Kuv yeej tsis lam mus attack ib leej ib tug twg personal li na, ok. Kuv ntseeg thiab ruaj siab tias nej coob leej ntau tus, tsis hais peb cov kwv tij neej tsa Hmoob Thaib, tsis hais peb cov kwv tij neej tsa Hmoob Amelikas, yog nej ho mloog tau kuv lossis koom kuv sob lus no los yam twg kuv ho hais yuam kev, qhov twg kuv hais tsis zoo los I am sorry na, ok, kuv thov txim na. Yog li no peb mam sib ntsib dua, nyob zoo nej sawv daws, bye bye.